adong parliatan dohot hujalo hami parsuhian. Molo manjalo parsuhian, ingkon mangalean ma ulos balik ni parsuhian. Gabe, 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 gabe. I do ma na pala hupatangkas hami di hamu so bolon nami dohot di hamu keluarga besar Simbolon dohot Parna. Amang suhut bolon nami, tung pe huhatahon hami on di parpudi on, hulala ndang pala na mansalahi ate, tulang ate. Gabe, gabe, gabe. Gabe, gabe, raja nami. Nunga sahat be hami tutu di alaman mangajana. I ma di amak Tiar, Tiar Parhorasan. I ma singkap ni kursi naung tapangke. Asa tiar ma tutu tu joloan on di anakkonta Panggabean Parhorasan. I ma tutu. Tubuan anak, tubuan boru tu joloan ni ari. Hagabeon di hamoraon, hagabeon di hasangapon. I do na taparsinta. I ma tutu. Molo STM didok, na marhahamaranggi ma i dohot di na pamuli boru dohot di na pangoli anak. Molo natuatua na mandok, itampul inna samarlasuna, botar-botari anggotana. Na marhahamaranggi do na mardongan sahuta, tung pe asing-asing i anggo margana. I ma tutu. I do di haroro nami sian dongan sahuta. Alani i di hamu suhut bolon nami, ala naung tapatupa do liat-liat i, tontu sahali pasahaton nami ma i tu adopanmu, apala di ombas on. Jadi tung otik manang so sadia, naung dos ni rohanta do i. Songon nidok natuatua, tintin na pinopa, hodong ni bagot di ari baen las na rupa. Tung so sadia pe songon liat-liat naung tapatupa, Debata ma na pasahat pasu-pasuna. I ma tutu. Di hamu pengantin baru, dohononku ma tu ho anggi, anggingku do ho ala ompungku boru Simbolon. Ai dia tulangki ate? Naung mulak do tulangku parbaloi? Nga mulak, marpesta inna lagi. Marpesta muse lagi. Apala parbaloi ma apala ompungku. Jadi na hudok disi, molo sohot, sok di hatuaon, sok di haposoon, hot di hatuaon. Ditinggalhon ho bapa dohot oma, didapothon ho ma bapa dohot oma. Anggap ma i natuatuam. Ate anggi da? Molo dianggap ho do natuatuam i, las ma roham. Natuatua na mandok, molo ogung na babola, pintor dipaboa do luhana. Dia ma i? Pintor mardeper. Molo boru na marroha, pintor dibuat do roha ni simatuana, asa rap mengkel. I ma tutu. Ya, buat roha ni simatua. Unang anggap i orang asing, anggap natuatuam. Ndang i da? Molo dianggap ho do natuatuam i, natuatua na mandok, dibolus inna Purbatua, molo laho tu pardalanan. Molo boru na marroha, ingkon dapotan pardaraman. Laho pe mangula, dipadao angka parmaraan. Tu dia pe laho mangalangka, sai tusi ma dapotan dohot angka parsaulian. I ma tutu. Anggi na uli lagu, anggingku ma joujou nuaeng. Da? Molo halak naung marhasohotan, ditinggalhon ho bapa dohot oma, anggap ma i nion amangborungkon, amangborungku ma joujou nuaeng. Anggap ma i natuatuam. Unang anggap simatuam. Anggap ma i natuatuam. Asa hasea ho jala parumaen sioloi poda jala parumaen sihasian ni roha. Da? Jadi molo dung do hasian ho rupani, tontu sahali gabe mauli bulung ma ho, lambok ma ho di roha ni simatuam. Lumobi simatuam boru, so tung dialo ho, tongka. Tongka alo simatua da. Anggap ma i omakmu. Nion nantulangkon. Nian. Olo tulang, olo tulang. Olo. Jadi molo dung marhasohotan, tontu sahali dohonon nami ma songon nidok natuatua. Tubuan laklak ma ho tubuan singkoru di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma ho tubuan boru, donganmu ma i tong saur matua. Emma tutu. Sahat, sahat ni solu, sahat ma pas di rondang ni bulan. Sahat ma hamu tu panggabean, sude ma tangiangta i dipasaut Tuhan. Emma tutu.